Hello Malawi, ine mulakatuli mwini mbumba Dickson Kasongo from Kasungu cha Mamati Wimbe, chigawo chapakati. Ndabwera pano kuti ndiyankhepo nkhani ziwirizi mwachangu nimothamangira nthawi. Nkhani yoyamba ya James Makopa amene akunama kuti anali mtolankhani wa Bakilimuzi TV komanso akunama kuti akumuzi wa Bakilimuzi TV. Munthu ameneyi nditambwali muchenjere musamale angofuna ma followers. Bakilimuzi TV wagwira ntchito yotamandika poopsa kuchosa Malawi Congress Party ndipo amaulula zinsisi zawo zonse ndipo pamafukula nkhani zobisika pampeto pake zinthu zeti mapanga proof kuti ndizoona. So munthu amene wagwira ntchito yayikulu choncho ndipo yeye ndi wa DPP ndipo Bakilimuzi TV amamenyera nkhondo DPP ndipo munthu amene ali kwa DPP zenizeni sangadane ndi Bakilimuzi TV komanso lotakhala kuti olo ayambana sangaulule Bakilimuzi TV choncho munthu changofuna ma followers munthu akuntchula uja ndikuti sakunziwa wa Bakilimuzi TV sakumuziwa ndipo se amene uja. I want to prove that ine ndifuna ndikuuza ndizoona zimene ndikuuzanizi chilipo yandipangisa ndikuuze ndizoona Bakilimuzi TV si amene ujayi. 1 2 ndipite ku makhoti zimene apanga akhoti ndi zinthu zobweteka kutulusa nyamata azikwanje Boni Kalindo amautha umusunga 2 weeks asa osampasa belo akamulepo kaluwa amatha kuwapasa 4 weeks osapasa belo anyamata azikwanje aja kumati kwapanga lero mamaka kuwapasa belo akamangaso kuwapasa belo anthu aja ndofuna kuti asatuluke ifa anthu aja ngati amaopseza polisi pa polisi pompo kuti mugenza kuti anthu amene aja sangapenge organize ndi ukaphola polisi sanga ucholo polisi kuti mboni zimene zaonika kale kuti ndizi sangapita ukazichita chipongwe komanso anthu aja ena ndoti Richard Mwendo Banda matumiza matraki atatu kuzaka kuthula anthu ena kugona kumphanga ena kuthawa ena alikali out of country kuti anthu aja sangathawe ndi akhoti aja ifoti ndi ya MCP majaji aja ndi ya MCP ndifaka gamula milandu yopsanga timene je munthu amene asungidwe potetezanso even miyoyo yawo aja chifukwa anthu ena amene anakhapa aja aziona kuti anakhapa ndi yakuti akhoza anthu aja kuwapanga chipongwe ndipo poteteza miyoyo yanthu azigawe ngazi amene azisungebe ku polisi kapena azisunge mu ndendeka kudikira mlandu uthe pakati azipanga proof kuti ndizoona kapena zaboza koma anthu aja ma video alipo anakaphwisa mamatala ku parliament malo otetezeka kumeje ni malo aboma kumeje akolo munthu kapanga zimene zakukombera so makhala mlandu chifukwa meje ni malo otetezeka ni malo aboma koma anthu aja anapanga ndikuwapasa belo majaji ya MCP amene anamuipisira mbiri Genius akukhanga ndoyipa lero anatenga anabenontali manja mwana wa John Tembo kuti aendese sankho zachitika cha sichimozi majaji kwawo ndungu masu ya malamulo koma anapereka anapasa parliament kuti mukambirane za 50+1 kuti apange lamulo majaji ndi ufulu opanga zimene zonse mesa malamulo amango sati amene apangidwa parliament majaji so ndi ufulu kwawo za anthu opanga malamulo opanga lamulo lakuti majaji aja MCP cholinga chawo amafuna kugwese Peter Mutharika chifukwa kuina kwa konse amene amakhala kuina samawina ndi 50+1 ndi asintha lamulo ika 50+1 wamenya 70+1 MCP sichipani koma kagulu ko chifamba sabagire kuti achakwera ndabwana athu ayi koma tinene mopa Yehova tinene mwa chilungamo mwa chuchuchu mulamuliro wathu munali zambiri zotsamwitsa ndipo zotsamwitsa zimenezo zinali zonena kuti HRDC ikadavuta koopsa ndi mene zinalili zinthuzo koma olo ndi tsiku limodzi lomwe HRDC sinabwere kudzudzula boma lathu kwadzudzula chakwera kuti takozanizi ayi olo ndi tsiku limodzi kunena kuti tipangisa mademo kusowa kwa chakuti sachitanso kutchula Malawi ambiri mukuzidziwa zonse zomwe zinalipo zofoka mulamuliro wa chakwera tisachire kambaso uzibwereza mukudziwa inu ya Malawi mavuto anali ambiri so kwambiri ifeti mavutika ndipo tinavutikadi koma HRDC sinabwere yayi udzudzula olo ndi tsiku limodzi lomwe ayi ndedi kudabwa kunena kuti HRDC panopa ikubwera ifune muzunguze Peter Mutharika amapanga choncho HRDC mukamakhala kumene koko mukamakambirana mukuona kuti dziko la Malawi mukulikonda kodi anthu tukunjakwa kuyankhula kunena kuti HRDC imamenyera ufulu chipani cha Malawi Congress Party mundivetsetse bwino pamene popo abalanza anga MCP mundivetsetse bwino HRDC ineso ndikuvomereza apapa ndi mene zikukhalira zinthu mmene akuyankhulira anthu HRDC imamenyera chipani cha Malawi Congress Party osati Malawi yayi umboni wake ndi uwu nthawi ya ulamuliro wathu mmene anenera kale muja HRDC sidadzuke inali chete HRDC ikubwera no pano Peter Mutharika atalowa mboma zomwe zitakuonetsera kuti HRDC
ndi amalawi Congress Party tisabise tinene chilungamo anthu akuganiza choncho komanso ineyo kuganiza kwanga ndikhoza kuganiza so choncho ndimene zilili zinthu kuganiza saletsana malinga ndimene munthu waonera ngakhala mene ndikuganiza nthawi zina ndi chimo koma izizi zochita kuonetseratu aichera DC mwina mukanangokhala chete olo zaka zonsezi 5 years uselo pita munthalika asakoze zimene akwenera atakoze inuyo mwaine siku maine akuyankhula mmene mungokhala chete chete amene munakhala mulamuliro wathu wa MCP chete mweyoso mukanapitiriza mpaka na DPP imalize zitabwera zipani zina atabwera mabungwe ena ndikhoza kuva komanso mabungwe enawo sangabwere panopa iyayi tiye tikambe tinene chilungamo chaka chomwe sichinathe munthu angakoze zinthu mukuyiwala nena kuti mdziko muno munali mavuto ambiri kodi munthu angakoze mavuto kwa miyezi iwiri kwa miyezi itatu tatiyeni pena pake tizilikonda dziko lathu aichera DC tatiyeni tizilikonda dziko lathu tisamapange zinthu khanga nena kuti za against ndi munthu wina wa papa zochita kuonetseratu kuti ulamuliro wapita munthalika mumadana nawo chifukwa nthawi ya ulamuliro wa ife inu mukanavuta koopsa chifukwa kunali zambiri zofoka komanso pempho langa ndiwalira azibale anga amalawi Congress Party musanyadire zimene zomwe apanga aichera DC kamukwapasa ndrama mukwatuma kudzera kwa iwo kuti adzikuyankhulirani kudzera mmademo chipanichi mukuchimaliza malangizo anga aulera amene ndingakuuzeni chipanichi mukuchimaliza bwanji chipani chathuchi mukuchimaliza chifukwa yonena kuti anthu kunjako akuyankhula kunena kuti HRDC ndi amalawi Congress Party HRDC imamenyera ufulu Malawi Congress Party not amalawi mwapaona pamenepo umboni ndionena kuti mwachitsazo mene ndanenera kale nena kuti ulamuliro wapita munthalika ulamuliro wachakwera kana ulamuliro wachakwera munali zambiri zotsamwitsa HRDC sidadzuke ndakhala chete umboni woyamba umenewo 2 ku parliament kunapita anyamata kaphulitsa matera mmodzi mwa anyamata amenewo anali wa HRDC do you think kuti amalawi angaganize bwanji pamene popo ine mungoganiza angaganize bwanji sanena kuti HRDC ndi amalawi Congress Party nchifaka kunena so kuti HRDC ndi auzifwamba sio tereza amalawi ayi pamene popo amalawi Congress Party mwina musamalitse kwambiri chifukwa akukwipitsani mbiri ngati mukuona ngati une njira yonena kuti mukugwiritsa ntchito HRDC kuti izunguze DPP mukuononga chipani chathu cha Malawi Congress Party chipani chathu mukuchimaliza chifukwa chonena kuti umboni waukulu zedi wagwirika umboni nyamata uja anapita parliament uja wa HRDC uja umboni wokwanira umene uja umboni wokwanira ndi alese Malawi mwina akukamba kunena kuti muchifake mukuona ma social media HRDC ikungotukwanidwa mademo amene tikaonetsana komweko mwaona amalawi adazindikira kunena bungwe ilili ndi Malawi Congress Party nde ifa MCP ngati tikunyadira khadwe mene kuti HRDC izipanga zimene zizi ikumaliza chipani cha Malawi Congress Party chomene mwafuna ndikuzeni chimenecho HRDC ikumaliza chipani cha Malawi Congress Party chifukwa aliyese Malawi muno HRDC wadanayo kukhosi olo ndili neyo sizoona kukhala wa MCP sichifukwa kuti ine ndingaliphire kudzudzula pena pake polakwika kuti ndizingobhakira pachanene nakaya une simabhakira zopuzayi HRDC ine ndikuyidzudzula ndipo ndikudana nayo ifuna imalize chipani cha Malawi Congress Party chomwe ungadziwe ndi chimene chocho HRDC musaitenga kuti muigwiritse ntchito kuti mupezere zofuna zanu kudzera ku HRDC kuti izunguze pita munthalika ayi mukatero mukubetsa chipani mukuchithetsa malangizo aulera amene wazibulanga Malawi Congress Party MCP mukuyimaliza chifukwa aliyesetu wada kukhosi ndi HRDC muone imagine tangoganizana nyamata zikwanja ndani amene akusangala nawo akusangala amene ali kumene kokomo muthaso kuona ma social media amene zikukhalira olo social media ili apo chabwino za ma social media mazidziwa koma amalawi ambiri asangala ndi kumangidwa kanthu amene ajawo akapatsidwa belo akamva zoti awamangaso zikumasangalatsa kwambiri soyeza kuti anapanga zinthu zosakomera amalawi yayi zimene zinapangitsa MCP kugwa ndi zinthu zake ngati zimene zizi ndi apa mukubwera HRDC ikubwera ikukanena kuti ifune ipange zakuti zochita kuonetseratu kuti HRDC ikugwiritsidwa ntchito ndi Malawi Congress Party mwaona simuchikonda chipani chathu musanyadire kuti HRDC kupanga zakuti kudzera mwainu kuti mukuyituma kudzera mwa HRDC kuti izipanga zakuti mukuthetsa chipani cha Malawi Congress Party chomwe mafuna ndikuzeni azibale anga Malawi Congress Party ndi chimene chocho HRDC anthu adada nayo kukhosi 5 years yonse yangokhala du
olotsa akanangodzuka kola masiku awiri ndikudzudzulapo zinthu ziwiri zingapo tikanati mwina adabwera koma koma munachitika mablanda ambirimbiri tisabhakire tinene mopa Yehova tinene mopa Mulungu kwa amene amamuopa Yehova andivomereza koma kwa amene Yehova samuopa anena kuti uyu siwa MCP amene atokhawa DPP ayankhula zimenezozo koma kwa amene amamuopa Yehova andimvetsetsa zomwe ndikunenazi MCP tikuyimaliza apapo ndiye ndikuwuzeni mark my word MCP tikuyimaliza HRDC zachita kuonetseratu kuti inuyo bungwe lanu silomenyera ufulu wa Malawi yayi bungwe la HRDC silomenyera ufulu wa Malawi likumenyera ufulu wa Malawi Congress Party imene akunenera anthu ndipo ndizoona ndiso ndikhozoyikira kumbuyo ndiye bungwe limene neso sili kundisangalatsa ifo lifuna likuonongere chipani chathu likufuna litionongere chipani chathu MCP musanyadire zimenezi yayi kama kwa pasandrama musanyadire zo pasandramas umboni ndilibe koma ndikungonena apapa kama kwa pasandrama kasimu kwa pasandrama ndangodutsamo sina chole nkhwani mundimvetsetsa mala pamene papa ndangodutsa sina chole nkhwani koma nditafuna nkhwaniwo ndikhoza kuchola chifukwa ineso ndili ndi ufulu nkhwaniwo nditafuna ndikhoza kuchola popanda sovuto lina lilosi amene ndimalangiza aulera amene mafuna ndikupatseni ino MCP ndabwera pano papa chifonena kuti kuyankhula mwina umu ndi umu sizimamveka ife sitimamveka kuti tikuyankhula yayi alipo anthu amene amataka yankhula kumalawi Congress Party mumawamva ine ndimabwera pano kuti mwina mundimve ndikabwera paye pano kuti mwina mundimve ife mtundu wa Malawi uthenga wanga usiye uwafikira pamene tikapita mwina mbali ya kuchipani kuti tiyankhuleko uthenga wathu umangoponderesedwa supita patali ndi awo ndimalangizo aulere HRDC chitani manyazi umunthu muzikhala nawo muzikhala ngati anthu ophunzira ngati anthu munapita ku skulu muchita kuonetseratu umbulu wanu wonse komanso muchita kuonetseratu kuti DPP madana nayo kopya zimene zikupangisa kuti anthu ayikonderebe DPP adane nayo MCP chifukwa kudziwa kuti HRDC ili pa mgwirizano ndi MCP nyamata wanu uja anapita ku parliament uja amamuti ndani kaya dzina lake ndamuyiwala nyamata amene ujaye amene adaononga HRDC omwe amalawi onse adanayo kukhosi sata amalawi onse koma amalawi ambiri adanayo kukhosi HRDC simunadzudzule kuti nyamata wanu wapezeka nawo ali gulu limene lija munangokhala chete ndeti kudabwa kuti panopa mukubwera mufuna muzunguze pita munthalika koma dziko la Malawi mmalikonda zira kuonetseratu kuti nonkhani ndi ndrama mwapatsidwa ndrama chokuda ku Malawi Congress Party tisabise chabwino tinene chilungamo mwapatsidwa ndrama inu chokuda ku Malawi Congress Party kuti muzipangisa mademo musokoneze pita munthalika timuyamikire ndidanena kale kuti pita munthalika akapanga bwino tizimuyamikira chimanga zibala thutu matumba manyumba alimo thumba limodzi anthu alandira ubwino pose pamenepo tatiye ndizikhala anthu oyamika tatiye ni ndali zathu samakhale za umbuli yayi tizipanga ndali zokonda dziko lathu la Malawi osati ndali zofuna kuononga dziko la Malawi chifukwa kuti wina akakuti pasandrama akutikhulitsa memba zathu memba zomwe ukhuta nokha muyiwale zoti muganize zoti kunjako amalawi ambiri andi njala timuyamikire pita munthalika chimanga kugawa kuzinthu zofunikira kwambiri panopa tikuyembekezera fererezi koma mufuna mupange zinthu zoti munjenjemeza inu munthu wangu sankhidwa kumene chaka sichinati inu mmene ali mubwere mwina after 2 years komanso inu ya HRDC simene aso kubwera olo 5 years ite olopita munthalika atapanda kuwanitsa zonse inunso simene akudzuka mmene mukhale chete chita mmene munakhala wachipani chathu chikulamulira chete mwe apitirire mabungwe ena mwina atabwera tikhoza kumva nchifeke mukungotukwanidwa pa social media chifukwa zomwe mukupanga ndi zinthu zopanda nzeru nde muzidandaula onena kuti anthu akungoti tukwana akungoti muziona chomwe chatsisa dzaye kuti njovu ichoke nyanga tiye tikonde dziko lathu Malawi HRDC takudandaulani kwambiri iniwe mufuna muononge chipani chathu cha Malawi Congress Party ngati akuluakulu a Malawi Congress Party mukundimva pano musanyadire zopusa zimene zizi mukuyipitsa chipani cha Malawi Congress Party mukuchipitsira kuti amalawi aderederebe kukhosi 2030 iniwe tizapezeka kuti ife tapeza mavoto ochepa kwambiri kusekerera zinthu zopusa amalawi ili panopa adachenjera amalawi ili panopa adapenya tizidziwa zimenezozo tisamayiwale mawu amenewo tisamayiwale yayi mwandiva zibalanga MCP tisamayiwala mawu amenewo HRDC ikumaliza chipani cha Malawi Congress Party ngati ingabwere pasi ndipo amalawi sakukondwa nayo HRDC chifukwa akunena kuti ndiyo menyera ufulu Malawi Congress Party not amalawi pamene popo ndemuganize muone nde Malawi walero oliyo mena alili wapano mugeza kuti inuyo Malawi Congress Party 2030 idzawina nyamata khauja anapita ku parliament uja kwaphisa material manager wa HRDC uja sochita kuonetsa HRDC ndi bungwe la zigawenga not loteteza Malawi koma loteteza mwina chipani chathu cha Malawi Congress Party mawa amene mafuna ndiyankhule mama uno
ndamene ngati ndalankhula molakwika Malawi munikhululukire